Wow. So Zulo, I was trying to explain zinthu zokhuzana ndi chimanga. Kulima chimanga komanso mmene dziko la Malawi limapangira handle chimanga kapena kuti chakudya. Anthu a MCP ndovuta kuti munthu akonde. Okay, it's very difficult kuti munthu akonde. MCP inali mboma not long time ago, and kungopereka suggestion ina iliyonse umatukwanidwa. Ndatukwanidwa kwambiri ndi ana ena ake osakhwima paliwombo basi ukulembera zotukwana pa Facebook, ukulembera zotukwana pa TikTok. Iwe nkumati why? Chifukwa choti ukupereka suggestion yoti tikonzere misewu. Chifukwa choti ukunena kuti Lilongwe City ikuyenera kupanga zakuti. Chifukwa choti ukunena kuti Malawi ikuyenera kupanga zakuti. Kwa hiyo chimene amaona ndiye kuti ukupanga atake zinyawo. Literally, because the language you use imandidabwisa kwambiri. Kuti ndi Malawi omwe simumadziwa kuti anthu amakonda dziko lawo, anthu amatha kukonda dziko lawo osatiza ndale. So Zulo ndikufotokoza zinthu zomveka bwinobwino, argument yomveka bwinobwino, logic yomveka bwinobwino. Sindinanyozepo munthu makoments zimene mukulankhula ndizoti yani. Iwe wa DPP iwe ukulankhula zinthu zopanda nzeru, sukuziwa chimene ukunena iwe ndi wa DPP. Can you learn to listen to understand things? Mukubweresa ma argument anu akuti muli ndi umboni kuti chimanga chimene boma lagula ku Zambia ndicho dula kuposa cha ku Malawi. Ati umabweresa mabiru anu kumene kuka mwatenga kuti mwa mitengo imene mwaitenga kuti kaya kupasa nene ndani kaya mwangodzitenga pena pake. I don't know. You are still arguing instead of understanding the argument I made. And this is where this is where you miss it. You think kuti chimanga chimene mwalima inu ku Malawi chikuchipa kuposa cha ku Zambia chifukwa choti mwayiwala kuti boma laononga kale ndalama pa fertilizer kukupasani inu kuti mugwirise chito fertilizer ochipa. Mwayiwala kuti imene ndi cost. Boma laononga ndalama zambiri mamiliyoni kugula dzima fertilizer kuchoka kunja. Madi AP ndio akubwereserani ndalama zimene boma laononga kale on your production ya chimanga chanu. And you want subsidized farm inputs. Akupasa subsidized farm inputs. Boma laononga kale ndalama on the same maize. And imene musimukuitenga ngati cost ya boma ya. Mukuona ngati kuti imene yosi cost ya boma. Ndiye mukumatenga kuti chimanga chanu ngati kuti zonse mwazili manoka boma sili napangepo spend on your production. Ndiye mtengo wake mufuna mupange inu mtengo umene upanga boma ngolawika. So what the argument I'm making is, if kupanga produce chimanga kukudula ku Malawi, if mukatenga mukapanikiza mitengo ya farm inputs amene akubweresa aja ma subsidies ose aja mitengo ya zimene zizi ngati zikudula, it's okay kupanga import. That's as simple as that. Ndakupasani chisanzo chabwino cha inuyo mabanja anu. Mulimo mbanja mwanu nyumba mwanu makala mwandu folo. Chimanga chimene ndiyo mungadye chaka chonse January to December. Mwina ndi cha 800,000 or 500,000. And folo. Nde inuyo and folo musipezeka kuti mukuononga 1 million kukalimisa kumunda. Kuti mudye chimanga chaka chonse. Chodula ndi chiri. Chodula ndikulimako. Then why not just buy? Go and work. The time you waste kumalima izizi, go and work. Kapena go and mukalime zinthu zina zoti muzigulisa zopanga ndalama. Kalimeni tomato muzikolola kambiri mbiri muzigulisa. Kalimeni bananas, kalimeni nandolo, kalimeni jana. You produce and then you buy this. That's simple logic. Dziko liziganiza choncho. Kumasitinga dalile zoyitanisa kunja pachimanga. Mankhwala mmadalira bwanji zoyitanisa kunja. Simapanga nokha mankhwala ose zipatalamo. Mankhwala zofunikira kuti niyo mukadwala muchire. Aliyense akadwala anthu tisafe ku Malawi. Mankhwala ose timadalira oyitanisa kunja bwa. Simanena bwanji kuti mankhwala tisamadalire zoyitanisa kunja tidzipanga toka. What's so special with chimanga tisamadye cha ku Zambia tidzipanga toka? Amen. Dziko la anthu ambiri
ndi dziko la anthu ambiri. Just bear with them. Just bear with them.